Przemyskie Centrum Kultury i Nauki Zamek zaprasza na Ogrody Poetów. 19. Przemyski Festiwal Poezji Poetki Galicji. Od 23 września na scenie Zamku Kazimierzowskiego w Przemyślu spektakle poetyckie, wystawy, recitale oraz sesje poetyckie. O potędze smaku albo o sztucznym miodzie opowiedzą nam krążąc wokół Herberta Katarzyna Tomas, Dariusz Jakubowski i Piotr Szafraniec. Tadeusz Woźniak i Jolanta Majchrzak zaproszą nas do krainy poetyckiej piosenki. W Ogrodach Poetów znajdą swoje miejsce Bogdan Baran, Józef Baran, Jerzy Janusz Fąfara, Ewa Filipczuk, Tomasz Jastrun, Mariusz Kalandyk, Józef Kurylak, Andrzej Mazur, Kamil Sipowicz, Jan Tulik, Adam Wiedeman oraz Michał Zabłocki. Podczas Nocy Poetów na Zamku Kazimierzowskim swoje wiersze w osobistych interpretacjach przedstawią nam ich autorzy. Magdalena Skubisz i Monika Adamiec przeniosą nas w poetycki świat Zuzanny Ginczanki. Do 30 września na kanale YouTube Przemyskiego Centrum Kultury i Nauki Zamek wiersze poetek Galicji, Zuzanny Ginczanki i Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej czytają znani przemyślanie Ogrody Poetów. 19. Przemyski Festiwal Poezji Poetki Galicji już od niedzieli 23 września zaprasza Przemyskie Centrum Kultury i Nauki Zamek.